السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا إن شاء الله هنبدأ topic 1, the particulate nature of matter for IGCSE students taking the Chemistry Cambridge O level. This is for the June 2023 syllabus, the new and modified one. بالنسبة لي النوتس والclassified هتلاقوها في جروب التليجرام، هتلاقوا اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. في آخر الفيديو إن شاء الله هتلاقوا بلاي ليست موجود فيها كل السيشنز بالترتيب علشان محدش يتلخبط. Without further ado, let's get into it. What is matter? Matter is anything that has mass and occupying a space. ده الديفينيشن بتاع الماتر. It's made of tiny particles having energy which causes them to vibrate or move. يبقى أي particle عندي it's always vibrating or moving. الفايبريشن دي بقى ممكن تكون in position أو ممكن تكون sliding over each other على حسب state of matter. ده ينقلنا على النقطة اللي بعد كده. Matter exists in 3 states or phases: solid, liquid, and gas. كان جه سؤال قبل كده بيقول what's meant by states of matter. The answer: phases in which matter can exist, which are solid, liquid, and gas. comparison سريعة كده ما بين السوليد والليكويد والجاز. ده بالنسبة لي الستركشر أو الدياجرام representing structure بتاع السوليد والليكويد والجاز. أهم حاجة عندي في الستركشر ده إن أنا أبقى موضح إن ال particles very close together and arranged in a lattice. Okay, ما هماش randomly distributed. بمعنى إن أنا لو هرسم ال particles أو هرسم diagram for a solid، ده البوكس اللي أنا برسم فيه. ال particles بتاعتي المفروض تبقى closely packed و arranged in layers. تكون closely packed و arranged in a layer. والمفروض يكونوا of approximately the same size. يعني بس أنا مش عارف أرسمهم in approximately the same size هنا. ف you should be drawing them of approximately the same size. Okay. You don't need to fill the whole box. About 50% of the box will be more than enough. Okay. ده كده بالنسبة لي السوليد. بالنسبة لي الليكويد فهو مختلف في ايه؟ ان في random distribution وان ال particles are touched. اوكي. مش شرط ان هم يكونوا closely packed، هم المفروض ما يكونوش closely packed. وطبعا في intermolecular spaces in between the particles. اوكي. بالنسبة بقى للجاز فلا ال particles are randomly distributed and very very far apart. هذا مثلا one particle دي particle تانية just like that. Okay. The particles arrangement, they are closely packed arranged in a lattice. يعني ايه lattice اصلا؟ lattice هي ال 3D arrangement بتاع ال particles. يبقى a regular 3D dimensional or 3-dimensional arrangement of atoms or ions in a crystalline solid. يبقى الlattice هي specific للsolid only. Liquid والgas do not exist in the form of a lattice. Okay. يبقى lattice هي regular 3-dimensional arrangement of atoms or ions in a crystalline solid. بالنسبة للliquid, they are touched but not in a lattice. The particles touched but they do not exist in a lattice. Gas particles are very far apart and randomly distributed. يبقى random distribution دي characteristically الgas. بالنسبة لي الشيب, solids have a fixed shape. Liquid take the shape of the container. Gas has no fixed shape. Okay. بالنسبة لي الفوليوم solidly fixed volume يبقى solidly fixed volume and fixed shape. Liquid has a fixed volume بس الشيب بتاعه it takes the shape of the container. Gas no fixed shape and no fixed volume.
الانترمولكيولر سبيسز بالنسبة للسوليد they are negligible. لو جيت تبص هنا على السبيس ما بين الاتنين بارتكل دول هي تقريبا مش موجودة، negligible. في الليكويد لا، في a bit of space هنا، اوكي، فهي very small. طيب بالنسبة للجاز لا، هي very large، يعني في السبيس دي كلها ما بين البارتكلز لا، هي very very large. الانترمولكيولر forces هي very strong في السوليد، weaker than in solids ده في الليكويد، very very weak في الجاز. اوكي، الانترمولكيولر forces طبعا هي weak لان الانترمولكيولر spaces في الجاز very large، فالبارتكلز اصلا بعيدة عن so they are not touching each other, so the intermolecular forces are very weak. الموفمنت of particles طبيعي جدا في السوليد ان الانترمولكيولر forces very strong والانترمولكيولر spaces negligible، يبقى الموفمنت بتاعت البارتكلز هتبقى very limited. هي البارتكلز بتموف، احنا اتفقنا اي particles سواء solid liquid or gas they move، لكن ال range of movement لا بيختلف. الموفمنت in solid they vibrate in position، دي اقصى حاجة تقدر تعملها، up and down right and left in position بس. الليكويد لا، particles can move and slide past each other، دي الموفمنت في الليكويد. في الجاز لا، particles move in all directions they move and collide in all directions. بالنسبة للcompression، الcompression عبارة عن ايه؟ عبارة ان انا بقرب البارتكلز من بعضها، right؟ ففي السوليد البارتكلز اصلا قريبة جدا من بعضها، الانترمولكيولر spaces are negligible، عشان كده they can't be compressed. بالنسبة للليكويد لا، هو في spaces بس ال spaces very small، فبالتالي they are hardly compressed but still possible. بالنسبة للجاز لا، the intermolecular spaces are very large, the intermolecular forces are very weak and it has no fixed shape so it's easily compressed. الأسئلة هنا بتيجي ازاي؟ بتيجي أسئلة استنتاجية، بمعنى إن هو ممكن يقول لي why can't solids be compressed؟ فأقوم أقول له solids have a fixed shape, fixed volume, the intermolecular spaces are negligible, the intermolecular forces are very strong, so solids can't be compressed. وزود عليها كمان إن the particles are closely packed and arranged in a lattice. اوكي، يبقى أنا بتكلم عن particle arrangement، بتكلم عن intermolecular spaces intermolecular forces. ممكن يجي يقول لي ليه الموفمنت بتاعت الليكويد they slide past each other why؟ أقول له because the particles in liquid are touched but not arranged in a lattice. The intermolecular spaces are very small but larger than these in solid. The intermolecular forces are weaker than in solids so the particles can move and slide past each other. الموفمنت بتاعت البارت في factors بتأثر عليها زي الماس of particles والkinetic energy of particles. الkinetic energy دي بتعتمد على الهيت. اوكي، انا ممكن اعدل في الkinetic energy بتاعت البارتكلز عن طريق الهيت، وفي جزء من الشابتر ده اسمه الkinetic theory بيتكلم عن الموضوع ده، بس اللي هو ازاي ان انا لما اغير الهيت بغير الكاينتيك انرجي فبغير الستيت بتاعت الماء. نتكلم شويه عن التشينج اوف ستيت. لو انا بدات من السوليد وعايز احوله الى ليكويد فالبروسيس دي اسمها ميلتنج، من ليكويد لجاز ده اسمه بويلنج. طيب the other way بقى، من جاز لليكويد condensation، من ليكويد لسوليد ده freezing. لو انا ماشي في الدايركشن ده، يعني من solid لليكويد لجاز، انا هنا بعمل ايه؟ بجين energy. اوكي، طيب لو انا ماشي في ال opposite direction، لا انا هنا بلوز energy، وهنتكلم عن ده بالتفصيل في ال kinetic theory. طيب في substances بتتحول directly من solid لجاز او من جاز للسوليد دايركت، ما بتمرش بالفيز بتاعت الليكويد دي خالص. البروسيس دي من solid to gas directly او من gas to solid directly اسمها sublimation. sublimation اوكي، من جاز للسوليد في اسم تاني للبروسيس بس هو مش علينا. عشان كده لو جالي في الامتحان يسأل يقول لي من solid لليكويد directly البروسيس دي اسمها ايه؟ هقول له sublimation. طب لو من جاز لسوليد directly برضه اسمها sublimation، لان ده الديفينيشن اللي عندي او الكونسبت اللي عندي في المنهج. يبقى لو عايزين نديفاين sublimation هقول له انه direct change of state from solid to gas without going through the liquid phase. خلي بالي من حاجة،
لو هو قال لي انا اديفاين sublimation، فانا هقول له ان هو من solid to gas، مش هجيب له سيره من gas to solid دي خالص دلوقتي. طيب لو هو عمل العكس، يعني هو اداني الديفينيشن وقال لي mention الكونسيبت ده معناه ايه. لو قال لي بقى solid to gas directly او gas to solid directly without going through the liquid phase، ابقى انا عارف ان ده sublimation عادي جدا. لكن طالما انا اللي بكتب الديفينيشن، فانا هقول له هو direct change of state from solid to gas without going through the liquid phase. عايزين بقى شوية examples على السبستانسز اللي بيحصل لها sublimation. عندنا الايودين. الايودين ده dark gray solid that sublimes to a purple vapor. في عندنا كمان الدراي ايس. الدراي ايس ده عبارة عن white solid sublimes to carbon dioxide gas. النافتالين او الموث بولز. الموث بولز دي بتضاف مع الهدوم، نحطها مع الكلوث for storage because they turn from a solid to gas. الجاز ده بيأفكت النيرفس سيستم بتاع الانسكتس and kills them. الامونيوم كلورايد. وعندنا example from our daily life اللي هو الاير فريشنر. الاير فريشنر اللي بتعلق فيه السيارات علشان يدي a good smell. في فرق ما بين الايفابوريشن والبويلينج. ايه الفرق؟ evaporation happens at any temperature below the boiling point. بمعنى انا لو عندي liquid وقعدت اسخن فيه شويه، اوكي، لسه ما وصلتش للبويلينج بوينت بتاعته. زي مثلا الواتر boils at 100 degrees Celsius. انا قعدت اسخن في الواتر ووصلت مثلا ل 50 degrees Celsius، هلاقي ان في vapor اتكون. انا كده بتكلم عن الايفابوريشن. هو ده الايفابوريشن. انا لسه ما وصلتش ل 100 degrees Celsius، لكن الجاز الليكويد بدأ يتحول الى جاز. البروسيس دي الايفابوريشن occurs at the surface of a liquid. عند السيرفيس بس، ما بتحصلش ليه الانر molecules. اوكي. طيب بالنسبه للبويلينج happens at boiling point. دي specific temperature. For water it's 100 degrees Celsius. happens to all particles. يعني طالما وصلت ل 100 degrees Celsius يبقى كده all particles are boiling. فده الفرق ما بين الايفابوريشن والبويلينج. ايه بقى الفاكتورز اللي بتأفكت الايفابوريشن؟ عندنا temperature, volatility والsurface area. temperature طبيعي جدا لو انا زودت التمبريتشر evaporation rate بتاعي هيزيد، يبقى higher temperature leads to faster evaporation. طيب volatility the property of how easy a liquid evaporates. يعني انا عندي لو جيت اقارن مثلا الايثانول كالكحول بالواتر، لو انا جبت 2 bottles، كل بوتل من دول محطوط فيها same amount of ethanol و same amount of water. يعني بوتل فيها ethanol وبوتل فيها water، وسبتهم في سبت ال 2 bottles دول open في same temperature في room temperature. اوكي. وجيت ابص على كل واحدة فيهم بعد يوم مثلا، هلاقي ان الايثانول بوتل almost disappeared، يعني ما عادش فيه ايثانول اصلا، لكن الواتر هتفضل زي ما هي. ده ليه؟ لأن الميلتنج بوينت بتاعت الإيثانول is way lower than the melting point of water. فبالتالي الإيثانول is more volatile than water. okay. يبقى في inverse relationship between the melting point وال volatility. Low melting point means high volatility. لأن لو فكرنا فيها هنلاقي إن طالما السبستنس دي سهل إن هي تملت، سهل إن هي تتحول إلى جاز، يبقى هي سهل إن هي تكون volatile. okay. يبقى volatility is the property of how easy a liquid evaporates. High volatility means low boiling point. اوكي. يبقى البويلينج بوينت بتبقى قليلة، فيبقى سهل ان الليكويد بتاعي يتحول من liquid to gas، زي الالكحولز for example. surface area. لو انا عندي larger surface area هتlead to faster evaporation. مش احنا اتكلمنا واحنا بنعرف evaporation ان هو occurs at the surface of a liquid. طيب لو انا عندي الليكويد ده السيرفيس بتاعه كبير، يبقى ساعتها السيرفيس اريا اللي بتبقى exposed للاير هتبقى كبيرة، فبالتالي الريت of evaporation هيبقى كبير. evaporation occurs due to. ليه evaporation بيحصل؟ يعني انا سايب الايثانول او الواتر
في room temperature، يعني ما سخنتش، ما عملتش أي حاجة، هو راح فيه. moving of air particles which possess large amount of energy. الاير particles دي هي أصلا بتتحرك، عندها energy، فهتكلايد أو هتهت البارتكلز أو surface particles of the liquid. اوكي، فبالتالي الكاينيتيك انرجي بتاعت الاير particles دي هتmove from the air particles to the surface particles of the liquid. فبالتالي الليكويد دلوقتي بقى عنده kinetic energy enough to overcome the intermolecular forces of attraction. فبالتالي these particles will escape and diffuse as a gas into the surrounding medium اللي هو الاير. يبقى تاني أنا عندي هنا ده الكونتينر بتاعي، ده السيرفيس بارتكلز بتاعت الليكويد، وده بقية الليكويد تحت، ودي الاير بارتكلز. اوكي، الاير بارتكلز دي جاز، ف random movement in all directions. الاير particles دول possess large amount of energy. They will hit the particles of a liquid, giving them kinetic energy enough to overcome the intermolecular forces of attraction. They escape and diffuse as a gas into the surrounding medium. طيب هنتكلم بقى عن ال kinetic particle theory. جزء ال kinetic particle theory ده المفروض ان هو ل year 10 only، مش للكور، مش ل year 9 يعني. لو انا عندي solid زي ده كده وسخنته، معنى ان انا سخنته ان انا اديت ال particles بتاعت السوليد energy. لما ال particles تاخد energy هتvibrate faster. هي اصلا بتvibrate، احنا اتفقنا ان ال solid particles vibrate in position، فلما انا اديهم more energy they will vibrate faster in a fixed point زي ما هم في مكانهم، بس الريت بتاع الفايبريشن بتاعهم هيكون اسرع، which causes the particles to move further apart so the solid expands. Okay, لان هم they gained energy so they moved faster so they could overcome the strong forces of attraction holding them in position. When the particles gain enough energy to overcome the strong forces of attraction holding them together, they can move out of their fixed position. طالما ال particles بدأت to move out of their fixed position يبقى كده ال state بدأت تتغير، بدأنا نخرج من ال solid phase وندخل في phase تانية زي ال liquid phase. They can slip and slide over each other، واحنا قلنا slip and slide دي قلناها فين؟ في ال liquid. In a continuous random motion. When this happens, the solid melts. احنا كده دخلنا في melting in the solid بدأ يتحول إلى liquid. The particles in the liquid are still close to each other. They have enough kinetic energy to move around closely, but do not have enough energy to overcome the forces that hold them close to each other. بمعنى لو جينا نبص هنا، أنا عندي ده السوليد بتاعي سخنته اتحول إلى liquid. البارتكلز لسه قريبة من بعض، يعني هم أبعد شوية من مكانه في السوليد phase، لكن they are still close together, they are touched. Okay, they can slide past each other، لكن الانرجي بتاعتهم not enough for the particles to break the intermolecular forces and turn into a gas. طيب أنا عايز بقى أحول الليكويد بتاعي لجاز، أعمل إيه؟ I will give it more energy، هسخن أكتر. فلما أسخن أكتر liquid particles will gain more energy, move faster, gain energy enough to overcome the intermolecular forces and turn into a gas. Okay? If more heat energy is supplied to the particles, they move faster until they have enough energy to overcome the forces holding them together. The particles then escape from the liquid surface and move around in a continuous, rapid random motion. This is called boiling. Okay? في الvapor بقى the particles are in a rapid random motion. The movement is random due to the collision of the vapor particles with the air particles. يعني هو الراندمنس ده جاي منين؟ جاي من ان البارتكلز مش بس بتخبط في بعض، لا بتخبط كمان في الاير اللي فوقها. Okay?
فده سبب الراندوم موفمنت بتاعت الجاز عموما. بس وهي دي الكاينتيك بارتيكل ثيوري، ان انا بيشرح لي بس ازاي الفيز تشينج بيحصل كل ما انا ادي انرجي للبارتيكلز بتاعتي. انا كنت في السوليد فيز اديته انرجي بقى ليكويد. بقى liquid ليه؟ لأن ال particles gained more energy, vibrated faster, they could overcome the intermolecular forces holding them together, so they turned into a liquid. Now the particles can slide and move past each other. The intermolecular forces are weaker than those in solid, and the intermolecular spaces are less than these in solid. But the energy the liquid particles have is not enough for them to overcome the intermolecular the intermolecular forces holding them together. Okay, if I supply the liquid with more energy, the particles will move faster, and they will be able to overcome the intermolecular forces holding them together, and they will turn into a gas in a process called boiling. Okay, a rapid random motion for the vapor or for the gas is due to the collision with the air particles. دلوقتي هنتكلم عن الهيتنج كيرف والكولينج كيرف، يعني هنعمل ريبريزنتيشن للكلام اللي احنا قعدنا نقوله دلوقتي ده في الكاينيتيك ثيوري بس بكيرف. قبل ما ندخل على الكيرف في بس شوية definitions كده عايزين نعرفها. يعني ايه melting point؟ The temperature at which the solid changes to liquid. Boiling point, the point or the temperature at which the liquid changes to gas. The melting point or boiling point depend on the intermolecular forces between the particles. علشان كده melting point والboiling point بتوع الإيثانول أو بتوع الألكولز غير melting point والboiling point بتوع الwater. ليه؟ لأن intermolecular forces بتاعت الألكول غير الانترموليكولار فورسز أو السترينث بتاعت الانترموليكولار فورسز في الألكول غير السترينث بتاعت الانترموليكولار فورسز في الواتر مثلا. ده شكل الهيتنج كيرف بتاع الواتر. طيب خلي بالي إن ده هيتنج كيرف بتاع بيور واتر، وهقول لكم أنا عرفت إزاي إن هي بيور واتر دلوقتي. إحنا بادئين من الآيس عند minus 25، ده آيس solid water. أوكي، قعدت أسخن لحد 0 degree celsius. أنا كده سخنت من minus 25 لحد 0. عند 0 الآيس starts melting، يعني starts turning from solid to liquid. أوكي، طيب فضلت أزود التمبريتشر لحد ما وصلت إلى 100. طيب في الفيز دي، في الفيز اللي أنا قاعد أزود فيها دي من أول 0 لحد 100، الستيت بتاعة الآيس كانت إيه؟ كانت water، كانت liquid water، خلاص ما عادش ice. اوكي، ليه؟ لان هو started melting، started turning into water، liquid water at 0. طول ما انا قاعد ازود هو قاعد يgain more energy وبيترانسفورم into liquid form. ففي الفيز دي كلها هو كان liquid. And 100 degrees Celsius water starts boiling، يعني starts turning from liquid to gas and 100 degrees Celsius. هتفضل ثابتة شوية كده، يعني الواتر هتفضل trying to boil شوية كده، وبعدين بعد ما ازود التمبريتشر اكتر هتتحول الى vapor او الجازوس form. اوكي، طيب يبقى انا هنا في الجزء ده من اول minus 25 لحد 0 ده كان ايه؟ ice، يعني كان solid. عند الزيرو بالظبط started melting. من 0 ل 100 أو يعني less than 100، لأن عند 100 بالظبط لا هنبدأ البويلنج. أوكي، لأن أنا عندي sharp boiling point، هعرف يعني إيه sharp دلوقتي. ده هيبقى إيه؟ liquid. عند 100 بالظبط water starts boiling. لو أنا زودت التمبريتشر أكتر هيتحول إلى gas. طيب عند الميلتنج بروسيس يعني عند الزيرو بالظبط كان في برضه consistency كده، يعني هي فضلت ثابتة شوية. الثبات ده معناه إيه؟ temperature remains constant. ليه؟ لأن ال energy is used to overcome the forces holding the lattice. بمعنى أنا عندي السوليد عبارة عن lattice، عبارة عن particles
لازقين في بعض كده. اوكي طيب لو انا اديت انرجي فانا كسرت البوند دي او كسرت الانترموليكولار فورسز اللي هنا. طب لسه في intermolecular forces هنا وintermolecular forces هنا وهنا، فأنا بستخدم الانرجي دي علشان أكسر الانترموليكولار فورسز اللي باقية في بقية البارتكلز اللي في اللاتس. عشان كده في temperature remains constant شوية. طيب عند ال boiling process نفس الكلام بالظبط. energy is used to overcome the forces between the particles. بس أنا هنا بتكلم على particles لأن أنا خلاص خرجت من اللاتس form، خرجت من الsolid form. Any change in state is a physical change. يعني إيه؟ يعني أنا غيرت ال physical properties بس. لو أنا بتكلم على ice، لو أنا بتكلم على liquid water، لو أنا بتكلم على vapor أو steam، أنا طبعا كل ده بتكلم على الwater. ده عبارة عن H2O، وده عبارة عن H2O، وده عبارة عن أنا مش عارف إيه ده، عبارة عن H2O. أوكي كل دول نفس الكيميكال كومبوزيشن، ما غيرتش اي حاجه فيه. الفكره كلها في الانترموليكولار فورسز والانترموليكولار سبيسز والموفمنت بتاعت البارتكلز بس. انا ما كونتش سبستنس جديد، لا انا بس بعدت البارتكلز عن بعض. فبالتالي التشينج اللي معايا ده فيزيكال تشينج. طيب هل هو ريفرسبل؟ ريفرسبل، بمعنى ان انا هنا قعدت اسخن فحولت السوليد لليكويد والليكويد لجاز. طب لو انا بردت عملت كولينج، الجاز هيتحول إلى liquid في process اسمها الكوندنسيشن، والliquid هيتحول لsolid كل ما برد أكتر في process اسمها الفريزنج، وهو ده الكولينج كيرف. هو ده الكولينج كيرف. أوكي. doesn't affect the mass of the substance. أنا ما غيرتش في الماس، أنا الماس بتاعتي لسه زي ما هي، أنا بس غيرت في الفيزيكال state. Heating curves are used to determine the purity of substance. إزاي بقى؟ نيجي نبص على الهيتنج كيرف بتاعنا. انا قلت لكم ان دي بيور ووتر، انا عرفت منين انها بيور ووتر؟ بص على البويلينج بوينت وبص على الميلتنج بوينت، هتلاقي ان هي شارب. يعني ايه شارب؟ يعني happens at definite temperature. عند زيرو بالظبط البويلينج حصل وفضلت كونستنت لفتره. يعني هي فضلت عند زيرو كده لفتره، اطلع عند البويلينج 100، البويلينج بدأ يحصل وفضل كونستنت لفتره، يبقى انا كده شغال على pure water. طيب لو انا بقى حطيت impurity، impurity دي يعني ايه؟ impurity دي بتبقى substance unwanted في السوليوشن بتاعي. يعني مثلا لو انا جبت الميه دي وحطيت عليها table salt او NaCl، حطيت فيها الشوجر، هلاقي ان الهيتنج كيرف بتاعي ده اختلف تماما. ايه اللي هيحصل؟ الميلتنج بوينت هيحصل لها decrease والبويلينج بوينت هيحصل لها increase، و both of them will happen over a range. يعني ايه؟ يعني لو جيت ابص هلاقي ان دي الميلتنج بوينت بتاعت البيور سبستانس العادي خالص، يعني دي الزيرو. ده الامبيور، هتلاقي ان الميلتنج بدأ تحت، يعني below الميلتنج بوينت العادية، يبقى كده الميلتنج بوينت حصل لها decrease. يبقى الميلتنج point of the impure substance is less than the melting point of the pure substance. غير انها برضو حصلت over a range. يعني لو say مثلا ان ده كان minus 10 مثلا، فهي فضلت تزيد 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 لحد الزيرو، ما كانتش consistent بالشكل ده زي ما شفنا في الجراف التاني. نفس الكلام بالظبط بالنسبة للبويلينج بوينت. اوكي يبقى من الطريقة دي اقدر اعرف السبستنس اللي معايا هل هي pure ولا impure. في الكولينج كيرف، الكولينج كيرف هو نفس الطريقة بالظبط، نفس الطريقة. بس هو عكس الهيتنج كيرف. يعني انا هنا بدل ما ببدأ من solid بتحول الى ليكويد الى جاز، لا انا العكس، ببدأ بجاز وبعدين بتحول الى ليكويد وبعدين solid. هنا انا عندي الجاز تحول الى ليكويد وبعدين الى solid، ده condensation، ده condensation. ومن الليكويد الى السوليد ده freezing. اوكي طيب يبقى تاني، لو انا عندي impurity في السبستانس بتاعتي، melting point decreases، boiling point increases.